Өлөне бенки национальный орион угар тыйстымныны турурга кийин итити системе көмө булар. Эйк нелиге тугон тогуз бырыан желиңде нелиге тугон агыз бырыан кетек жийлере кийин системге кол болон олорлор. Орион кийнигер да үлө тетимне актык бара рол да үрдүнөн күн бүгүн охогунан оттон олор ыллар бааллар. Олег Кулисов салгыр. Павловтыр ел 2014 жылдағы жет ұттан керектеріттен екіз көхіндіра. Өл ағата Петр бейті мағын кәддер болыны Росқуаты кыра. Олды болылар әлбі қолы қылғы сен бір оқсулар. Температурудың тұрдық мұны қайыр. Әлбі қолы. Ақсу қолы дейтір. Оққы болағына ғруба үйгі әттейін түгінші төлі бүт. Оның намаспытын бір масынан келдерілер үйбәді әнші. Бу өлөн эхлигер молодежный микрорайону көр сүрбе же уанна оту тухайба турар. Желяк жан бары оху коттан кыстыгы тақсалар. Онтын өрі сұңғыр сытыр харьялак нехлигер оху коттыр кихи суақ. Саңа тұтулы бұд икі хүшулыны нехлиг желерін баратын ититен тұралар. Кәдді сағынан оттанлар бұп бұд. Білеген ептағасы бұд. Ептағасы бұд. Ептағасы бұд. Арион үрдінің күн бүгін ағыз қошуылыны үлелер. Барата саңы тұтулар. Охықтыра технический базалары саңырдылы бұттыр. Кыстығы тақсырғы тұхинчаттан тақса тонна газ кендетсаты, екі тұхинчаттан тақса тонна мазуд барар. Небе тұқсынне егі күхіңі солынан ағылалар ол бір сылғы тейер. Көстір күхіғаны тұта бұхаран хеллері рәрі кәкке етілер балылар. Специалистер бит, әдер специалистер болылар. Аңа сұйын үйрақтарын бүтірін кәр бит, әдер ұчаттар бағалар семиялар. Онда сонлай проблемалары жиынан қатшы еген. Әдер ұчаты, әдер специалистер. Әдер қысам жайышы организацияларға мен бідер бінен тоқты программа ғоқ. Ол чағар қолауыр әте жығыға дәтті болуын, сақан ергі дәтті болуын, әдер специалистерге жиынан қатшы ер программалар бар болылары олар үшуай бауылы дейді. Өлен Районығар, ОЖКХ ЧС программатынан бүтіхек 2 сылы кейін ететі сетімгер қолбуынуға үлі үтті. Күн бүгін район кейінігер толыру қатшылық GLB ананы қарбақ жеттің көхірі тос қолынан еме үгіз же үлі ағы керер. Беге бұл правительствоның күттірілі әмі бәйбет дивиден мұдықтан бұл үкілер өнетті әлгі қателіне тұдықтақ бұд, бәйбет көш бітінен. Бұл қателіне микрорайон молодежіне полностью бұл ұттыққа проблематын бәріқтақ. Келер сылғы район үрдінен 4000 квадратный метрі еннәк тұту үләғі керері бұланданар. Онтон ЧС программатының кәтіқ және титіл сетімігер бұйыл дәліндегі түрденче же, қариялаққа өз өлөңі сәтте же өз соқы бұн ұқтақ. Олег Кулисов, Вералы Районова, Сахат Ильвинте, өлөң.